M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandirani pano pa Tilankhule na Ambuye pamene tikupitiriza kusinkhasinkha zochitika za mnyengo ya Lent, sanamira zinayi kapena zitatu za nyengo ya Lent. Ndimakondotchula mawu amenewo chifukwa choti ena timasiyanitsa pakati pa kupunguza ndi kusala ngati zinthu ziwiri zimene si zinthu zosiyana, pamene nthawi zina timasakaniza ngati fundo imodzi. Koma ndiyamba kukamba za nkhani ya kupemphera. Ndinena kuti kodi mukupemphera ndimaonamo chani? Ndimanena kuti ndimapanga address mmodzi wa ife amene tikuona kapena tikumva kuphatikizapo ine mwini kuti kodi muziganizo zanga, do I have a space for God to enlighten my decisions? Kodi Mulungu amakhalapo kuti andiunikire kuti fundo zimene ndikumanga zikhale fundo zabwino zokomera anzanga, omeranso anthu ena? Ndimanena kuti Lenti timanena tipemphere kwambiri. Cholinga chopempherera kwambiri si ifeyo komanso anzathu. Ifeyo inde kuti tidziunike komanso mapemphero anzathu. Ndi timapeka zisanzana kuti ma decisions amene timapanga kodi muli Mulungu ma decisions amene timapanga. Mapanga even ngati munthu amene amazithu the so called atheist, nthumanzi kapena umunthu, is there the conscious is there? Kodi ndikamapanga maziganizo zanga, nthumanzi yanga conscious yanga imathandiza kuti ndipange ziganizo zabwino? Ndiye timaona kuti mapemphero amatithandiza kumvetsetsa izizi. Pachita mati prayer is a dialogue with God. It's a space of the solus cum sulo. Ndi malo amene ndimakhala ine ndi ndekha, ine with I am, ine ndi Mulungu wanga, ndi muperera mu prayer amene. Ndipo that's where ndimamuuza Mulungu wangayo zimene ndikufuna, kandi kumuthokoza, kandi kumupempha, kandi kungomupembedza, zimene zimapezeka mumapemphero. Fa mapemphero ndiye njira yocheza ndi kumana ndi Mulungu. Koma ndimanena kuti tsono mupemphero muja ndikakomana naye Mulungu, ndimafuna kuti zimene ndakambirana ndi Mulungu zija ndizionetse kubwalo. Ndiye timapanga za decision, ndio timakamba za nkhani yona kuti ino anthu amene mangodzikundikira zinthu zambirimbiri. Situnena kuti acquiring things is bad, koma acquiring excesses is bad. Chifukwa kuti mapita ku greed, mene lili chimoso. Mapita ku the self trinity, I, me and myself. Kona kuti when Alice doesn't exist apart from me. My excesses, I have excesses, ndinza maybe zochuluka pamene wina alibiretu agona ndi njala. Upeze kuti munthu agudubuka mu msewu mumu watheratu mwina ndikuonda because alibe chakudya. Ndiye tenafe m'mabini mwathu nyama tutaya, sima tutaya, mpungawu tikutaya, chanchancha tikutaya. Ndibwereze, I'm talking to you and I'm talking to myself. Ndudzira nkulaso ineyo to review my life, to do self-introspection in my life through aspect ya kupemphera. Ndiye ndimanena kuti tikabwera nkhani yomwe yopempherayi mwachitsanzo talowa kunjira mtanda. Pali session ina timanena kuti kodi munandisaukira chabe, kodi ndidzadana kukhala ali mpaka kufa kwanga? Ayi, sitifuna kutayika, tifuna kutembenuka tsopano, ifa nthawi yakufa sidziwika. So ma sessions of the cross aja pena amatipatsanso kapena kuti patsanso nthumanzi kuti zindikiritsa chimene tili. Ndi mapemphero manja njira mtandatu ndi mapemphero. Yesu bwalo la Pilato adampachika, adampereka wosachimwa. We do that in prayer. And ndi anthu angati amene ife akhristu akatulika tawapereka chifukwa cha selfishness, and yet timadzitchula kuti ndife anthu opemphera. Ndi pajamenanso kuti pali ziliponso mfiti zopemphera. So mfiti zopempherazo ndi akhristu. Ine yankho ngati mati ayi, you can't be darkness and light at the same time. Sizingatheke khala mdima ndi kuwunika nthawi imodzi. Ayi, it's either ndiwe mdima kapena ndiwe kuwunika, no middle ground. Lukewarm kulibeko. Ndi tunena kuti pamapemphero pajapo mwachitsanzo njira ya mtanda ichi imene utipatsa very serious reflection. Titenga njira ya mtanda imodzi olo ziwiri
to reflect on them deeply. Koma ima utipatsa unena kuti awa ndi mapemphero ndi nyengo ya Lent tikupemphera. Koma what are we praying? Ndefunso tupemphera chani? Kukwaniritsa zochitika za mpingo? Tupempherera chani? Kuti ena andione? Tupempherera chani? Kuti anthu azindikire kuti kapena ndine Khristu? Tanena kuti tikamapemphera, we don't pray for ourselves only. Timapempheranso ena. Koma kupyolera mapemphero muja Mulungu akuti akutilankhula kuti tisinthe china chake. Kupyolera mapemphero ndiye tione ndimakamba za love last time. Tione about prayer and justice. Mapemphero ndi chilungamo. Ife amene chakuti ife Khristu fe, how just are we? Ndifanda chilungamo ndi. Amene madziwa kuti ife Khristu fe, how honest are we? Mpingo peno malephera kuyenda because we're not honest. Kana mwete ya ntulo yetu tilipo Anania ambiri Anania kumunamiza chauta. Ndiyeti tikuti we pray. Tasefe tikamakapereka zambali zicha. Bisa ntuma machita usanga wale kodi infifitira kwacha in 100 day, in 200 day, in 5,000, in 2,000, in chilembwe. Baso ndokasanga ofifitira kwacha waponya. In prayer. Ngomanena kuti mpingo wa Mulungu othandizika sindikukhulupirira. Kodi ndikupanga ndifonso kuti muzipereka ayi. That is not the point. Ndonena kuti mumapemphero Mulungu amatiunika zoti tichite. Mulungu adatipatsa mwana wake mmodzi yekha amene anali naye kuti atipulumutse. Timalephera bwanji ife kupereka zimene tili nazo for others? Tikabwera pa nkhani imwe ya chilungamo. Ndi milandu ingati imene ino anzathu ama court. You take ages. Simple, nthawi zina very simple cases. You take ages and ages and ages. I was amazed, shocked. I don't know. Unasinga usiri kuti ngapanga blame my judge. Koma I was amazed. I think hani jari banki jani kamati banki yadi kama jo ndi kuti kani ya banki. Where they were saying kuti yatenga almost 20 years. They I know what's the lamina jao kamati ma trillion. Even if it is 100 million, then the word is 100 million. But that is taxpayers' money. So where is the justice? When you can dragged, whether because if we don't have a court, or any of my politicians, or many corrupting, whichever it is. But then the cost of it is borne or is being burdened on the poor Malawian. And also with it, ngatia. So to compare prayer and justice. Prayer, mapemphero, ndi chilungamo. Nyengwere ndine kuteleza kuti if I am a person of prayer, I have to be just. Ngati ndi mana kuti mapemphero adumuona mtima, ndine okhala wa chilungamo. Muzochita zanga zonse. Umuntu nthawi zino matifooketsa siningakani. Koma Lent mutazana kuti tichotse pang'ono tiziyeretse pang'ono zinazo. Chifukwa zinazo zimachita kusankha dala. Koma prayer should lead me to justice. Sometimes it's prayer, also sometimes it's often, and even prayer should also lead you to humility. Even prayer should lead you to forgiveness. Ndema pemphero. Tawi zina tili musekas. Tongozungulira pamodzi. Because prayer ija sikuti sintha, sikuti sandutsa anthu atsopano, sikuti pangitsa kuti zolengedwa zatsopano 0 But if indeed prayer stems from the inner spurrings of my heart, ngati pasi penipeni pa moyo wanga, prayer should transform me and change me. Prayer should make me humble and just. Tibwere paseko sira yochitika mu mpingo anthu amadana chifukwa cha maudindo mu mpingo momwemo. Anthu adapanga udani chifukwa cha maudindo mu mpingo momwemo. Ndezi naso timakani tima janu tima clicks. Iyi click yawa, iyo ndi click yawa. Mmodzi mwa ife awira ife khala maudindo a click ya loamo. How good is that? How bad is that? Tima clicks.
andetula kuti ife anthu a prayer we should work towards transformation. Ngati anthu ameti moyo wathu wadzadza ndi mapemphero, tiyenda okha kuti mapemphero jathanze kusintha zinthu. Look at the life of Christ. Tawuyang'anani moyo wa Yesu Kristu. Chifukwa choti moyo unasamira mapemphero, Jesus transformed the whole world. That's why mpaka na lero 2000 and how many nzaka zingati zonjezera pamwamba, we should talk about Jesus because his life transformed the world. And tikaonesa moyo wa Yesu unagona pachani? Prayer. Pamapemphero. Tikamakamba za mapemphero, abale yangu wanu just talking about routine. Ayi. Tikamaka za mapemphero tukamba za wearing a heart that is loving. Kuvala mtima umene ukukonda. Tikamaka za prayer about wearing a heart that is full of mercy. Mtima wodzaza ndi chifundo. Tikamaka panga za prayer tunga about a heart that is full of humility. Mtima wodzichepetsa. Tikapanga za prayer tikamba about a heart that has concern for others. Tukamba za mapemphero ndi mtima wokhudza anzanga. Abalenga prayer mapemphero is supposed to be a transformative component of human life. Mapemphero khala chinthu chimene chena kusintha, kutembenuza zochitika. Kupandapo prayer sadasanduka chizolowezi. Malaya ndimavala ndikuwavula, lero ndivala ofira, mawa ndivala green, siwa ndivala oyera, just like that. But if prayer has become a way of my life, if it were possible to say, if you cut me here, my blood is going to flow with prayer, then kusintha kwa zinthu kuzokhala kosavuta. But when I'm talking about kusintha kwa ineyo, ngati ineyo, munthune, ndikamba za kusintha kwa inuyo ngati you, not as a group but as you. Kuti prayer in this Lenten season, kwa ife akatolika, should change us, should transform us. Kuti tikhale anthu atsopano, zikhale zinthu zatsopano, tizichita mwatsopano, tizikondana mwatsopano, kukondana kochokera pansi pa mtima. Abalanga okondeka mwa Ambuye, kodi inuyo mapemphero amatenga gawo lanji pa moyo wanu? Kodi inuyo mukamapemphera zikuthandizani kusintha kapena ayi? Tifuna timpemphe Mulungu atizindikiritse kuti mapemphero ayenera kutisintha. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. In the name of